Everyone, welcome back to my channel. Hinkhe haino hai lamsogo ani channel o, kha khaio norok jotono kaham wngnai hinwi. Hinkhe tini khe chwng Goriani bagwi hati khaina bagwi thangwi tongo Jirania bazar o. Roibar bwla hinkhe tini Jirania bazar, hinkhe tini hati khaina sinai. Hinkhe naidi ani khwlaio bwthai thaimani tabukno cherwi nadrok pura chung chung wngwi kula hai tongkha. Hinkhe tamo omo hamya hamya hinwi cherwi namo se takhe thwi phai tong hai kheno hadi. Pura takhe yogwi tongkha yogwi, hinkhe ma bo paijak bazar thanani chwng tini kwnwi thangnai. Chwng Jirania bazar sokphaikha, haiphano ang mask se khulugwi yang tongkha, tangwi hinkhe bwthai chung chung tongkha na bo thwi phaiwi. Hinkhe tini Jirania bazar o onek no borok bir nai ta se Goriani hati wngnai bagwi jotono phaio. Jirania bazar simi tini kaisa bazar, Khumulwng, Champanagar, Mandai jotono phainai hai ma tongo, tang khe borok kwbangmani bagwi tini. Tei se Goria bo hinkhe ba borok bo bangsinai no hinkhe moso pai tongo. Hinkhe moso paimani yagulo chwng berma dogan phaikha, chwng oro mamungno berma rok paijak o bisi bak. Hinkhe yang ma hinkhe akra nai tongo, tang hinkhe Goriani no awang cha hai khe kwkha to songna nangani bwle hinkhe akra rwi chakha belai kheno thogo. Hinkhe ang khe naidi ani bwthai khuluk khulugwi se ma naisio, hinkhe kolomani bai mask se khulugwi ma naisio tongwi maliya. Hinkhe naidi tabuk hinkhe chwng bazar guluk lai tongo ta, tamo tamo dam kwlai, bahai khe mano hinwi. Muj Play and India ni most platform noni bagwi ang tini kaisa game twi phaikha IPL Super Dhamaka. Bengali ni Madhumita Sarkar aroni brand ambassador. Tai IPL ni craze tabuk double wng thangkha. Muj Play o norok jili games rok thwngdi, hinkhe every week norok spin rok khaidi, oro iPhone, iPad kwbangma manwi no norok manwi mano. Hinkhe omo toba Surat Chiku. Muj Play twi phaikha IPL ni hangama. Hinkhe oro massive prize pool bo tongo. Hinkhe norok oro mannai Yamaha bike, tai Apple Watch, Realme phone, tai norok oro TV rok bo manwi mannai. Tabukno join khaidi and tai tlang thangdi 500 bonus. Tabukno thangdi and join khaidi norok oro 500 debit bonus bo mannai. And oro deposit khaina bo belai kheno kwlai, norokni GPay, Google Pay, tai bank transfer twi bo norok khainai mano. Sign up khaidi Muj Play tei ani promotion section o thangwi ani promo code no use khai norok oro 100 spin welcome bonus mannai. Kaisa bonus tos nongkho norok Facebook o review rwkha hinkhe norok aro 200 bonus mannai. Nokni dolo bai norok refer khlaikha hinkhe norok aro 1200 swk manwi mano. Hinkhe tai tamo nasing tong ani comment section thangwi download khai register khai norok aro 500 bonus manwi mannai. Hinkhe tabuk hinkhe phaikha chwng tomato dogano, hinkhe oro hinkhe 60 taka kg pho. Hinkhe bini gana o no 40 taka kg kaisa tongo. Hinkhe chwng je 40 taka kg nakha, dam kwlai bai teisa kwchwng kwchwng mung tongo, hinkhe oro nasinai bwle. Hinkhe tomato rok paimani pore chwng direct Debbarma bari phaikha, Debbarma bari bolte khakchang dige wansa khakchang dige chini Debbarma rok phalo ta. Hinkhe chwng oro no hatrai naina phaikha rondugo rwnani bagwi, hinkhe o jora 100 taka pho, hinkhe hatrai simi hinkhe 50 taka, hinkhe chwng hatrai simi nakha chini oro nok surok nangya bwla, hinkhe yang tha bolong paina naimani tha bolong dam hinwi pailiya. Hinkhe tabuk khe chwng Goria marum paina phaimani 120 taka sanma jaga o 100 taka khai man phaikha. Yang borok amoro. Tamo bo rukini jungoro phai tong. Ha? Abang sana bagwi da. Lai pai. Lai bwsana. Lai rukhe. Lai ru ang ayang ba ek logi pai kha ko hatara khe. 1 hour later. Hinkhe tabuk khe nogo sokphaikha chwng, kolomani kolomani aro ma. Aswk khe tungmani. Marung sogo tukujak phano kunu lab kwrwi, hadwlwi bodwlwi bai tei yang gari rok kotor sotwi tei hadwlwi. Hinkhe naidi, wngkha ani bwthai marung sogo tei. Tamo paitokha nongno phunukgwno mo hinkhe khumala. Mo mongphol thaisa paitokha, hinkhe apple kainwi. Hatrai rondokni bagwi. Mo hinkhe jalebi. Mo hinkhe bazarni wngwi tong taiko. Muya rok tam tam tong phunukgwno. Mo hinkhe 150. Muya paitwi phaimani bazarni. Batasa bai kwtwi kaham. Nogo jotono mwtaini bagwi mama. Khe khundru pui. Khundru pui no nala omo. Khundru pui omo tang chaya. Gajor. Omo khe Goria mairum awang khainani bagwi akran, tomato, moso. Aswkno bazar. Khe chini oro mongphol agino pai fridge bising dai tonwijak, satung tongmani omo se tak rai masa sinai. Kisa wngsa phai khe na tongmani ma wngsukha. The next morning. Phung kaham jotono no, hwnkhe tabuk bachai brush rok khai paidoro. Hwnkhe tini khe bachamani lai thangkha, tam tongkha, hwnkhe taise tini Goria bo. Hwnkhe mwtai rok bo rwna nango, hwnkhe bini bagwi ready rok khai nango, hai tei bangkha mamwi rok bo songna nango. Hwnkhe swkang puila nokno phunukgwi chini nokhlani halat. Ari tamo wngkha. Chini dakhum rok khe aro tukuna aro no tongkha ta. Pura leak wng thangkha dokan. Twi kuplung thangkha. Hwnkhe yang khe bwlai rok kwlaijak kisa misa haino. Yang kisa kuchuk bwlai wngkhe thene abagwi hwnkhe twi bangkha ta. Kwcharo twi kwlai pai nahadi ko ma hui rwkha ta khe. Sikling khe. Hwnkhe chwng tukui paikha mwtaini kam khainani bagwi, hwnkhe tukui musuino direct abong rok bo ser paigana swkang, apai se mui songna khe swkang mwtai ri pai, ulo mui songmano hai rw kwchang kwchang, hwnkhe tabuk hwnkhe kitchen o thangwi manwi rok ready khaigana. Hwnkhe yang ma khe abong belep khainani bagwi kwtwi kaham rwui sapigwi tongo, hwnkhe chini oro bisi kwtwi rok chayani bagwi chwng abongo kom no rwkha. Hwnkhe mo khe elengsi songna bagwi moso berma, akran, jotono ready khaina kha khe piyaj bo kainwi rwkha ang oro. Hwnkhe elengchai bo obo khe miyano sui tonwi rwkha kam pai glak hinwi. Tini khe helebwi simi songnani, hwnkhe yang karai boksa rwkha, karai tungmani pore hwnkhe thok rwnai. Ang karai thok ri rwkha, hwnkhe thok tungmani pore swkang akran no baja khaina ganai. Akran baja khaina baikha, tabuk hwnkhe oro piyaj moso berama songma rwkha. Som kisa ri naikho, ulo khe pamnai se nangya hwnkhe teisa ulo rimani. Khe naidi ko moso berma kaham khe fry wngkha. Tabuk hwnkhe elengchai ri rwsinai oro. Hwnkhe tak bono swrapsa kholobwi ton rwgana mojinani bagwi. Hwnkhe chwng o ang bangwi o tamo tamo rwkha norok bo nugwi mano. Thok, som, gajor, hwnkhe narwkol rok tongkhe teibo thogo, tei kwrwini bagwi chwng narwkol rwliya, aswk bai khaisinai. Miya lai tan narwk maliya, satungo phran maliya, abagwi gas o se haikhe ma muthung sio. Naidi swrapsa kholobmani pore, oisano moji thangkha mui, tabuk bono koloi naganai. Tabuk hwnkhe oro akran ri rwsinai. Haikhe khukuluk rw. Akran bo kok nang. Jan kwkha mui songmani bo munkha. Khe bahai to motom motom kogwi tongkha. Omo khe awang senani bagwi thok ri rwkha, hwnkhe chwng tini awang rapeseed sok bai seliya, chama thok bai no sersinai. Dogano pai thang hwnkhe ba. Nana han tongmani dogano pai thang hwnkhe ang bai no ma sai sai ta. Naidi bwswk naithok khe phulwi tong hai ko kiting wngwi. Puila ri rwmani. Naidi chini awang bangwi rok bo khaibaikha hinkhe ba tabuk khe boksai ri rwkha. Chukmani bagwi yang khe awang bangwi rwgwi tongo, hinkhe yang khe awang se tongse se de tei ore. Bui hai kwbang kwbang khe bo sena rwngya, lepsa lepnwi khe se ma serjago, haikhe no chwrapna kiribwi, okhai kwbang senani chokro, thok bachinani chokro, kwphai thangbaikha hinkhe ses tei. Chalailiya abo. Yana awang rogo serbaikha, hinkhe last mo kiting kiting khe sena nangkuk niyom tong. Hinkhe naidi kuani awang rogo serwi ne paibaikha, hinkhe yang thoya thoya tong tongkha, yang khe mwtai barokya sa chamaya. Hinkhe awang bang rogo kariwi nabaikha. Hinkhe naidi yang ma khe rondokni mairum rok change khaibai, hinkhe paka rok khairwbaikha na tabuk hinkhe bo. Awang rok ready khainai tongo, hinkhe ang khe thangsi maliya, tangsi maliya, kunu phano toilet thangmani bagwi. Tini khe chini oro desi tok chanai hinmani se. A tok se biyang jen thangkha, paijak maya wng tonglaikha tabuk hinkhe. Hinkhe tok lo to paijak tongo. Mwtai rwna bagwi paijak, chana bagwi bo paijak tongo. Hinkhe haiphano chini oro nino tok jwng no rathak chawno tamjani bo mane. le mogwi tongkha, hinkhe ba borok no chana hinwi tongmale biyang jani thang paikha, dakhri ni hinba se phaiya tini togla no. Bini no bang tang se da. Tamsa jani pung khai kwnwi hadi o togla kosom no tini chwng chanai. Pung sukha khuluk tongma se dwkhai. Tei khani rwgwna, tei khani oi togla waisa dwrwk khe. Tansu khisinai. Chwng det tini nini aswk jatoi no. Nini jibon. Hwnkhe naidi ratharwi nabaikha tabuk hwnkhe bikhungno swkang phui nagrana. A few moments later. Hwnkhe naidi kotok bahan rok sugwi ready khai nakha. Hwnkhe mokotok bahan songna bagwi gajor, tei tomato, alu, hwnkhe mokotok piyaj, hwnkhe oro khe moso hasing songna rwgwi paste khai najak. Hwnkhe mo hwnkhe oro alu bai motor, soybean bai alu songnani bagwi. Hwnkhe yang soybean bo chomwi najak. Hwnkhe tabuk khe tok bahan songna bagwi hogri rwgrakha karaio. Hwnkhe chwng tini bwtwi khe mui songna nai norok bo nai tongdi. Phungo no tukui musui paijak ba. Tabuk hwnkhe nana thago sono khulna bagwi thangwi tongo ang. Mano to swkang puila khulumwi kwlang thangkha, hwnkhe tabuk khe bura buri rokno khulumwi thangnai. Hwnkhe khulumwi ukui phaikha tabuk hwnkhe ang dogano swrapsa achuk phaikha. Hwnkhe baksa rokni oro mai mui rok se mane awang rok se khaya ko mwtai rok se barokya kho. Diponi duita tam tongkha hwnkhe dol dol khe awang chalaina hinwi nasing tongmani. Hwnkhe baksa kam paiya kho hwnkhe ba nasing tongo tei obono paikha hwnkhe thangwi chalaina hinwi. Tabuk khe chwng awang chana bagwi thangwi tonglaio. Nana song nogo. Yang chai tonglaikha, agi ta sokoi se berwi. Bagwi vlog aswkno, next vlog dati nukman phina and next vlog mankhai tapo nojoi belai belai kheno hambai hamjak support khaimani bagwi and bye. Yeah.